Nyob zoo txog rau peb tsoom Hmoob sawv daws, hnub no kuv los qhia me ntsis txog kevยืนยันตัวตน hauv Binance uas peb tsim tau lub kab paus lawm tab sis mas peb yuav tau musยืนยันตัวตน los tias siv passport los yog บัตรประจำตัว na. บัตรประจำตัว kuv tsis nej cai tias puas yuav tau, tab sis yog tias passport ces tau na. Yog leej twg muaj passport ces tuaj yeem musยืนยันตัวตน tau. Tom qab kojยืนยันตัวตน tau tiav tag no ces koj tuaj yeem mus yuav Bitcoin thiab muag Bitcoin los ua koj nyiaj nkag koj บัญชี los tias koj tuaj yeem muab koj cov nyiaj hauv บัญชีธนาคาร coj pes yuav thiab muag rau hauv tau lawm na, thiab ua txhua yam nyob rau hauv tau na, yog tias koj muajยืนยันตัวตน tiav. Ces hnub no kuv qhia pebยืนยันตัวตน seb yuav zoo li cas. Tej zaum clip no yuav ntev tsawv na. Yog tias koj nyob rau YouTube koj tsis tau สมัคร no ces koj los nrhiav kuv xoo YouTube sau tias Iab Peb Hmoob no na, ces yuav tawm tuaj rau koj yom. Ces nias ntawm kuv daim duab no mus rau hauv, ces yuav pom ntau yam, tab sis koj los ntawm qhov tias playlist, koj tseem yuav siv ua ntawv dab tsi los xij, nws nyeem rau tias koj tias playlist. Ces nias qhov playlist rau hauv, ces koj mus ntawm qhov tias Binance Wallet Exchange no yom. Binance Wallet Exchange ces yog tias koj tsis tau ua สมัคร li no ces koj yuav tau los ua saib nyob rau ua EP 1 na, los saib nyob rau EP 1 no, lawv tias 0.001 na yom. Koj yuav tau los saib nyob rau 0.001. Ua tau 0.001 ces mam los rau 0.02 na. Yog leej twg tsis tau ua 0.02 los tias muaj nyiaj nyob rau hauv tuaj yeem mus ua raws li 0.03 tau mus na, los ua raws li 0.04 mus los yeej tau li lawm na. Tab sis mas yuav yog tias muaj nyiaj lwm qhov xa los mus rau hauv xwb. Ho yog koj toob kas yuav no ces yuav tau los ua raws nyob rau clip tam sim no kuv tseem qhia no na. Ua ntej ntawd mas koj tau mus download lub app kom los kom tau na yom. Download app los kom tau, ces koj yuav tsum เข้าระบบ na. วิธีเข้าระบบ los yog tias วิธี nkag mus rau hauv ces kuv yuav tsis qhia lawm na. Rau qhov tias coob tus yog txog txij koj txawj siv, koj xav ยืนยันตัวตน koj yuav tsum ผ่านการสมัคร los lawm los tias register account los lawm, ces koj tsim tau ib tug account rau koj lawm ces koj yuav tau los เข้าระบบ hauv no. Ces yog tias koj tsis zoo li kuv lub tam sim no na, tam sim no yog koj uas txhua yam tsis zoo li kuv li tam sim no no ces uas koj los saum no na, saum no, ntawm lub tus me nyuam neeg no yom, click qhov no na. Ces yog koj tsis zoo li kuv li ces koj los qhov no na, los qhov no, ces click rau no yom, click pab ni no na. Yog tias koj uas nyob rau qhov Binance Lite xwb no ces koj yuav muaj peb qho li no xwb na yom, muaj qhov no xwb na, peb qho li no xwb. Ces koj yuav ua tsis tau lawm hauj lwm na, tsis tshua muaj ntau yam rau koj ua na yom, tsis tshua muaj ntau yam rau koj ua. Ces yog koj xav kom muaj ntau yam rau koj ua ces koj yuav tau los saum no, los saum no, ces los muab qhov no kaw na, muab qhov no kaw, kaw ib teg rau, ces nws yuav los rau lub Pro lawm na, Binance Pro lawm, nws zoo no lawm. Tam sim no nws zoo no lawm yom. Qhov no ces peb thiaj li siv tau txhua yam na. Ho yog nyob rau tod xwb no ces peb siv tsis laib txhua yam no na, uas nej nkag siab li ntawd. Ces yog tias koj uas xav teeb khaj na, los yog tias koj uas tsis paub ntawv na yom, yog koj lub uas tawm ua phas xas kis los yog tawm ua ntawv li yam uas koj tsis paub no koj los qhov tias teeb khaj ntawm no. Teeb khaj no ces yuav los pauv phas xas qhov no, qhov no language, koj tuaj yeem pauv phas xas raws li qhov uas cov ntawv uas koj paub na. Nws yuav muaj ntawv Suav, no ntawv Suav, no ntawv Meskas na, no ntawv Tuam Kis, muaj ntau ntau yam ntawv, no ntawv Viaj Nam na, Viaj Nam los tias ntawv Nyab Laj na, ntawv Nyab Laj yog cov phooj ywg twg nyob sab Nyab Laj no los tuaj yeem los pauv ua ntawv Nyab Laj rau koj los yeej tau na. Hauv no yog ntawv Zij Pees los ntawv Nyij Pooj na, ntawv Nyij Pooj. Yog tias leej twg uas siv Nyij Pooj los yeej siv Nyij Pooj, qhov no yog ntawv Fab Leej na, Fab Leej. Ho leej twg uas nyob rau hauv Nplog, yog tias paub ntawv Thaib me ntsis me ntsis los siv ua ntawv Thaib na, nws yuav tsis muaj ntawv Nplog rau peb siv, tab sis yuav muaj ntawv Thaib rau peb siv na. Ces yog tias leej twg uas paub yam ntawv twg los los hloov raws li yam ntawv uas koj paub nyob rau qhov no. Ces yog tias koj tus บัญชี los tias koj tus account tsis tau ยืนยันตัวตน los tias verify passport no koj siv tsis tau laib mus ua txhua yam no ces koj rov qab los saum tus me nyuam neeg saum no na yom. Saum no, nias ib teg rau saum tus me nyuam neeg no rau hauv ces nws yuav pom rau qhov tias ยังไม่ได้รับการตรวจสอบยืนยัน na yom, los tias no verify na yom. Koj tias nyob rau qhov tias no verify na, ces koj click kab ntawv no rau hauv na. Koj click kiag rau kab ntawv no rau hauv no yom, click kab ntawv no rau hauv. Nias ib teg rau hauv na. Koj nias rau hauv no ces yuav muaj chaw rau koj rau na yom. Muaj ntau yam nug rau peb na yom. Muaj ntau yam nug tab sis mas kuv mam qhia me ntsis me ntsis rau peb tias yuav ua li cas ua li cas ua li cas mus. Kuv muaj ib tug account uas kuv yeej yam tau tiav tas lawm na, tab sis tus no yog kuv los ua kom peb nkag siab xwb. Ces kuv yuav ua thib npaim khau khau rau nej xwb, yog tias leej twg uas tshuav qhov twg uas tsis nkag siab ua mus es tsis paub, mus pom tsis paub los yog tsis nkag siab ua li no los txhob ua siab deb, sau ntawv rau kuv tus WhatsApp na yom. 998 na, 33695 na, ne kuv tus WhatsApp na yom, WhatsApp. Kuv tus WhatsApp yog 998 33695, txhob siab deb sau ntawv rau kuv tau. Tab sis qhov nej sau ntawv rau kuv nej yuav tsum xa nej qhov lus nug tuaj rau kuv los yog tias xa yam uas nej khuam siab nej ua tsis tau tuaj rau kuv na. Thaij koj daim duab xa tuaj rau kuv, kuv thiaj paub qhia koj. Ok, los rau qhov no, ces koj los xaiv koj lub teb chaws na, thawj thawj qhov tshaj plaws ces koj xaiv koj lub teb chaws, lawv yeej xaiv teb chaws tau los mas rau koj yom. Yog tias yog koj lub teb chaws lawm ces koj kod tau loo los tias ok qhov no yom. Ho yog tias ntawm no tsis tau yog lub teb chaws ntawm koj nyob, ces koj mus xaiv lub teb chaws ntawm koj nyob na yom. Click rau hauv, ces muaj ntau ntau rau koj ne, ntau rau koj xaiv na, ntau heev rau koj xaiv li no. Koj nyob lub teb chaws twg ces koj mus xaiv lub ntawd na yom. Yog tias peb nyob hauv teb chaws Nplog no ces peb sau kiag ntawm no xwb los nws yeej tawm los lawm, L na yom. Laos, click mus rau hauv na yom. Ces kom uas peb daim duab no yog peb daim chij nyob hauv peb lub teb chaws lawm na. Ces nws yog tias yog koj uas yeej yam tuas toos tag lawm mas uas koj yuav thom li cas los tau. Tab sis yog koj tsis tau yeej yam tuas toos no ces uas koj thom tau yog 0.06 BTC tau ib hnub xwb no na. Ces uas yeej yam tuas toos ces koj cia li, koj xaiv saum no tag ces tsis muaj tsis nyuaj li yom, koj cia li nias hauv no kiag xwb. Yeej yam tos nim no xwb na. Lawv tias verify now no ces nws mus lawm na. Los rau nab no, nab no ces yog uas rau koj lub npe na. No yog koj lub npe xwb ces yom, koj lub npe na. Ho no ces yog uas nam xab kus, los tias koj lub xeem na. Tab sis rau raws li uas hauv koj daim uas passport na yom, rau raws li koj passport na. Ho no xwb kas, no xwb kas ces yog npe ua si xwb, koj rau rau los yeej tau na yom, rau ua dog ua dig rau xwb los yeej tau na. No yog npe ua si xwb, npe uas peb hu npe ua si xwb. Piv xam tias kuv lub npe yog uas Hwm Thoj na yom, kuv lub npe yog Hwm Thoj no tab sis mas piv txwv tias yog koj lab nis kuv yog Tub Ntxawg na, niam txiv pheej nyiam hu tias me ntxawg me ntxawg los tias tub ntxawg na, ces yus cia li sau qhov no ua Ntxawg xwb los yeej tau na. Cia li sau ua Ntxawg xwb los yeej tau na, koj nkag siab li ntawd. Ces qhov tom no ces yog koj xaiv koj hnub yug na yom, xaiv koj hnub yug. Hnub yug no ces koj yuav tau xaiv tias koj yug nyob rau xyoo twg no yom. Tseem ceeb tshaj plaws koj mus xaiv xyoo ua ntej na, xaiv xyoo ua ntej tshaj plaws, koj mus nias ntawm xyoo no na. Ces uas koj xaiv saib koj yog yug nyob rau xyoo twg xyoo twg na. Yog cov xyoo ntawm no uas loj dhau no na, cov xyoo koj xaiv ntawm no loj dhau na, tsis yog cov xyoo koj yug no ces koj nias qhov no na, nias qhov no nws yuav txav pw tom ub. Nias ib zaug ces nws yuav txav, nws txav no. Ces yog koj yug nyob rau xyoo twg ces koj mam li nias rau. Kuv yug nyob rau xyoo 1996 no ces nias qhov no. Yug nyob rau xyoo 1990 ces nias qhov no. 92 no ces nias qhov no na. Xyoo dab tsi los xij, yog koj yug nyob rau 80 tawm los piv xam 82 no los koj kuj los nias rau qhov no. Qhov no yog xaiv xyoo. Ces tom qab koj xaiv xyoo tag, ces uas xaiv hli na. No January no yog xyoo lub ib hlis, ob hlis, peb hlis, plaub hlis, tsib hlis, rau hli, xya hli, yim hli, cuaj hli, 10 hli, 11 hli, 12 hli na. Ces yog koj yug nyob lub xyoo twg ces koj xaiv lub hli twg koj xaiv lub hli ntawd. Piv txwv tias tam sim no yog uas koj yug nyob rau lub yim hli no yom. Lub yim hli no ces yog qhov no na. Yim hli, yim hli ces nias yim hli pab rau. Ces yug hnub vas thib tsi no yom. Vas thib tsi no ces piv txwv tias vas thib 5 ces koj los xaiv tsib, vas thib 30 koj xaiv 30, tsis muaj 32 na, muaj txog 31 los xwb. Ces xaiv tau li no lawm na, ces sau koj npe, sau koj lub xeem, ces sau lub npe ua si nyob rau qhov no na yom. Piv txwv tias tam sim no kuv sau li kuv li. Tas ces peb sau no tag ces peb nias qhov tias toj los next no, click next pais. Ces qhov no yuav tias koj ua nyob rau txoj kev li cas na, txoj kev lej thib dab tsi hauv nej zos na yom, lej thib dab tsi. Ces lab has pais xab nis, lab has pais xab nis no mas koj rau pais xab nis xeev na, pais xab nis xeev na. No yog lab has pais xab nis uas yav tas los lawv xa nyiaj tim ub los, lawv xa khoom tim ub los na, es lawv yuav siv pais xab nis no yom, postcode no yom. Yog tias koj tsis tau nkag siab pais xab nis no yom, koj tsis tau nkag siab lab has pais xab nis, ces yog tias koj uas nyob hauv teb chaws Nplog na, yog koj nyob hauv teb chaws Nplog ces uas koj pais ntawm Google no yom, pais ntawm Google no, yog koj nyob hauv teb chaws Nplog, Google no ces koj sau rau saum no tias lab has pais xab nis Laus na, lab has pais xab nis Laus no na, click mus rau hauv na yom. Ces yuav muaj ntau ntau na, muaj ntau ntau na, yuav muaj ntau ntau yam, tab sis mas uas koj tuaj yeem pais saib tau rau hauv no los tau na, ho saib tau rau hauv no los tau na. Piv txwv mus saib rau hauv no yom, qhov no yog mus saib nyob rau tom Facebook lawm. Ces yuav muaj tias pais xab nis, ces yuav muaj nyob pais xab nis nyob rau uas lub moos dab tsi moos dab tsi na. Ces yuav muaj ntau ntau yam nyob hauv no yom. Xws li tias pais xab nis nyob rau uas Nab Qhoos Loos Vias Cas yom, ces yuav muaj ntau ntau lub moos tom no na. Ces tus lab has pais xab nis ces yuav yog tus tom no na. Tab sis mas yog nej nyob rau Nab Qhoos Loos Vias Cas no ces uas nej cia li siv kiag tus saum no xwb no na, siv kiag tus saum no xwb na, 01000 li no xwb na, lab has pais xab nis na. Ho yog nej nyob rau uas xeev Phoos Xas Lis no ces cia li siv kiag tias 02000 no xwb na. Nej tseem yuav nyob rau lub moos Khuam, Xam Phas, Moos Maib, Npus Nwm, Npus Taib, dab tsi los xij na, nej tsis tas siv cov tom no li os, nej siv kiag tus khij xim daj no xwb na. Ho yog nej siv nyob Luam Nab Thas los nej siv kiag tus khij xim daj no xwb na, saum khij xim daj xwb. Cov hauv qab no nej tsis kiaj txog tsis siv li na. Npom Kaub los nej siv kiag tus khij xim daj, Ub Doo Xais nej siv kiag tus khij xim daj xwb na. Nyob rau Luam Nab Npas los nej siv tus khij xim daj no thiab xwb na. Nej tseem nyob lub xeev, lub moos twg los xij, tab sis yog nej nyob rau lub xeev ntawd lawm ces nej siv tus khij xim daj ntawd xwb, kom nej nkag siab li ntawd na. Ces nyob rau qhov no ces uas yog leej twg nyob rau Vias Cas ces 1000 na, leej twg nyob rau Npaus Lis Kham Xais ces 1100 na. Siv raws li cov khij xim daj no xwb na. Tej zaum peb Hmoob yog tsis muaj cov nyob pw nram Av Tab Pwm yom, tsis muaj cov nyob Av Tab Pwm tab sis mas qhia rau nej tias kom siv tus khij xim daj na. Ces uas muab tus pais xab nis ntawd coj los rau na yom, coj los rau qhov no, tus lej pais xab nis na. Piv txwv tias kuv nyob Xeev Khuam no ces kuv rau kiag tus 09000, muaj tsib tug lej xwb os, tsib tug lej xwb na. Rau qhov no na yom. Ces peb lub moos, moos ces rau kiag lub moos loj loj na, moos loj loj na. Rau kiag lub hauv nroog xwb na. Tom qab tiav tag ces peb los nias qhov tias toj pais los tias next, click next no pais na. Ces yog tias koj tiav ib qhab tos ntawm no ces nws hais rau koj tias koj tiav ib qhab tos ntawm no na. Qhov no yog tiav ib qhab tos no ยืนยันขั้นตอนพื้นฐานสำเร็จ na. Qhov no ยืนยันขั้นตอนพื้นฐานสำเร็จ lawm na. Ces thiab no koj uas los nias qhov OK los ตกลง qhov no, ตกลง qhov no na. Ces tseem tshuav qhab tos toj pais na. Qhov no txhais tau tias uas koj ยืนยันขั้นตอนพื้นฐาน no yom. Tiav na, tiav na. Ces koj faj nyiaj mus rau hauv mas faj ntau mus cas los tsis ua li cas li. Faj ib hnub no koj faj pes tsawg los tsis ua cas li, tab sis yog koj rho tawm no ces tseem cam kas li no thiab. Qhov no lawv tua xoj koj npe tiav no na. Ces qhab tos thib ob na, qhab tos thib ob ces koj los ntawm qhov no na. No ces koj nias swb na, koj swb mus sab tom no na, swb mus tom no, yom. Swb li no los rau sab tom no na, swb ib teg na, swb ib teg no ces nws yuav tawm no tuaj rau koj no yom, tias ระดับปานกลาง no na. Ces nws yog tias qhov no, yog tias koj uas phaj qhab tos no lawm no mas koj yuav faj nyiaj tej xab npais no na, thiab koj yuav trade tau, los yog tias koj uas yuav tuaj yeem muab nyiaj hauv npas ntsis thab nas khas mus yuav tau no na. Los tias koj tuaj yeem rho mus nkag koj npas ntsis thab nas khas tau, thiab uas cam kas koj thom ib hnub no 100 Bitcoin, 100 Bitcoin ntau heev, 100 Bitcoin a, yeej tsis muaj ib leej twg muaj txog 100 Bitcoin li na. Tab sis mas lawv cov muaj nyiaj nplua nplua nuj no ces uas lawv tuaj yeem muaj txog no na ces lawv kuj kam rau raws qhov no qhov siab tshaj plaws xwb. Ces uas nyob rau qhab tos no ces peb yuav tau yees yas tua toos qee yam, xws li tias peb qhov mus me ntsis me ntsis thiab peb uas tej kab xam npas peb cam tua tej, thiab lawv yuav aus peb lub ntsej muag thiab tej zaum yuav tau thaij duab thiab no mas na. Ces uas peb uas los nias rau qhov tias yees yas tos nij los tias verify now hauv no, ces peb nias rau qhov no na. Ces qhov no ces yuav muaj passport rau peb lwaj lawm na. No ces yuav muaj passport nees xwm dawm thaam na yom. Ces peb cia li nias qhov tias toj pais no xwb na. Click no na, toj pais. Ces nws yog hais rau peb tias uas kom peb txhob ib qho, peb thaij yuav tsum pom kom duab zoo tag tag li no xwb no na. Duab tag tag li no xwb. Yog tias pom tsis tag li no los kuj tsis tau, plooj dhau li no los kuj tsis tau na. Muaj uas fais ci dhau rau hauv li no los kuj tsis tau thiab. Nws hais li ntawd yom. Ces uas vib thi ntawd no ces uas peb los nias qhov no na, upload no na yom. Tab sis mas fais qhab naj fais yuav tsum tsis txhob loj na yom. Yuav tsum tsis txhob loj, yuav tsum nyob laj dab li no xwb, 10 K na yom, 10 KB mus txog rau uas 5000 los tias 5 meg no mas, 5 meg no mas yom. Nyob laj dab no, fais yuav tsum ua fais laj dab no na, JPG los tias JPEG. Thaij duab tham ma das xwb ces nws yuav los ua JPG na yom. Thaij duab tham ma das na, ces peb thaij duab xwb los yeej tau na. Nyob rau qhab tos no ces peb yuav tsum tau thaij duab kom tau kom tas na, thaij duab kom tau kom tas na. Nws yuav muaj rau ib rau tias ob dum las thab npas no yuav tsum yog khoom theb no na, yuav tsum yog khoom theb, thiab tshab yog uas xab npab copy no na, tshab yog xab npab copy yuav tsum yog khoom theb no mas yom. Hais tias uas tso ej kab xam los tso daim ntawv mus rau uas qhov chaw uas koj yuav thaij ntawd na yom, nws tsuas txaij tib xim nkaus dub ces dub tag nrho, yog koj thaij mus thiaj pom zoo no na. Hais tias ua xim uas pom zoo no mas na. Txhob ua daim duab dawb paug no na, txhob ua daim duab dawb paug los txhob ua daim duab dub nciab na yom. Thiab uas qhov tas hnub nyoog ntawd tsis txhob uas muaj qhov keb khais no na. Nyob rau hauv no yog peb nias qhov uas tias upload file no ces nws yuav ua chaw thaij duab rau peb na. Ces peb tau kiam ej kab xam los thaij duab li no yom. Xws li tias kuv li no kuv yuav thaij no na. Thaij pab tau li no ces yog tias koj nej cais ces koj nias qhov sab tom no. Ok no ces nws yuav ua kev upload rau koj na. Ces yuav pom koj daim duab nyob rau hauv no na. Ces thaum uas pom peb daim duab nyob rau hauv no ces tias peb nej cais tias tau ces peb ua nias qhov next los tias toj pais na, toj na. Los rau nab no ces lawv kom peb thaij peb ntsej muag na. Lawv thaij rup selfie yom. Selfie no ces lawv tias kom yus thaij kom uas pom yus lub ntsej muag na. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสามารถมองเห็นใบหน้าทั้งหมดและไม่ได้หลับตาในรูปภาพ no yom. Hais tias lub sij hawm thaum peb thaij daim duab ces kom peb saib seb puas pom peb lub ntsej muag pom pob ntseg qhov txhua qhov na. Peb tsis tas yuav luag los tau na, tsis tas pom peb kaus hniav los tau yom. Tab kom peb pom peb pob ntseg, pom peb ntsej muag tas, txhob rau nplos dub na, los tias txhob rau tsom iav na. Txhob rau tsom iav, tsom iav dawb los yeej tsis pub rau na. Tsom iav ces tsis pub rau hlo no xwb mas. Thiab uas kom pom pob ntseg tej kom tiav na yom. Ces vib thi ntawd ces peb los nias qhov thaij duab hauv no xwb na. Txawm hauv qab yuav muaj qhov tias upload phaj thaij bub khon no yom. Tab sis qhov no mas tsis yog upload ho yog peb uas thaij kiag tus kheej tam sim no ntag na. Ces uas peb nias mus rau qhov tias upload thaij hauv no na. Zoo li no yom, ces yog leej twg rau uas tsom iav no ces yuav tau tshem tawm na. Ces tsom kom pom koj ntsej muag kom pom pob ntseg tib si os. Yog tau li no lawm ces peb nias qhov tias tus maiv thwj sab tom no ne, ces yuav pom peb daim duab los nyob rau qhov no lawm. Thaum uas pom peb daim duab nyob rau qhov no ces peb nias qhov tias next los tias toj pais no na. Ces nws yuav tawm nyob rau tom no na, nws yuav muaj tias kom peb ua qhov no no. Nyob rau tom no ces yog uas tsis pub peb ntoo kaus mom no na yom, tsis pub peb ntoo kaus mom, tsis pub peb rau tsom iab na, tsis pub peb rau tsom iab, los yog tias nplos dub nplos dawb na. Ces uas tsis pub peb uas siv teej duab, siv duab teej na, uas rau rau lawv cov koob 360 teg rau ces pleeb zoo nkauj zoo nraug tuaj na, tsis pub siv cov ntawd na. Thiab tsis pub tso fais ci dhau no, los yog tias uas tso fais fab ci dhau los yog thaij thaum tsaus ntuj koj taws fais ci dhau na yom, los yog tias koj thaij thaum tav su hnub ci dhau tsis pub thaij li ntawd na yom. Ces peb nias qhov tias ເລີ່ມທຳການຢືນຢັນ no pais na. Nyob rau nab ntawm no ces nej yuav tau tso kom nej lub ntsej muag los nyob rau hauv lub voos loj loj ntawm no na. Tso kom nej lub ntsej muag nyob rau hauv no yom, tso kom nyob no na. Ces lawv yuav muaj ntawm no qhia rau nej tias kom uas nej tso nej lub xov tooj los ua lub xov tooj los ntseg xwb no na. Nyob rau lub sij hawm uas thaum uas tso nej lub ntsej muag nyob rau hauv lub voos no mas tej zaum nws yuav kom nej uas ntsais muag los tias qi muag, tej zaum nws yuav kom nej tig mus sab laug, tej zaum kom tig sab xis, tej zaum yuav kom nej rua ncauj los yuav saib nej kaus hniav thiab no na. Nyob rau hauv yom, mas lawv yuav hais ua lus phas xas kis xwb na, ua lus phas xas kis xwb. Ces yog tias uas koj tsis nkag siab no los sau ntawv rau kuv na yom. Nyob li ntawm kuv li mas lawv tsis hais ntau na, lawv kom kuv qi qhov muag los yog tias ntsais muag ib lwm xwb na yom. Ntsais muag los qi qhov muag ntawd mas lawv kuj cia li hais yooj yooj yim xwb yom. Please close your eyes no xwb na. Close no ces yog kaw na, your eyes, eyes yog qhov muag yom. Ho yog lawv tias please open your mouth, open yog qhib na, mouth yog qhov ncauj na. Ces yog please open your mouth no ces koj rua ncauj ib thib tas koj rov qab qhov ncauj xwb ces ok lawm na yom. Ho yog tias lawv kom koj uas tig mus sab laug sab xis no na yom, ces tej zaum muaj turn right, turn left, turn right, turn left li ntawd xwb ces koj tig mus ib sab twg tsis thwj los koj tig mus ib sab twg xwb ces yuav tsum thwj li na. Kom koj nkag siab li ntawd. Qhov no mas kuv kuj lam muab hais kom peb nkag siab xwb tab sis kuv xav tias feem coob yog koj muaj txog passport lawm tej zaum koj yuav nkag siab vib thim siv na, vib thim siv thiab uas koj kheevยืนยันตัวตน hauv uas บัญชีธนาคารการค้า uas BCO1 los lawm ces koj yuav nkag siab vib thim siv na. Feem coob yog txog txij li uas muaj passport ces thwm tias ok, koj yeej txawj ntaub ntawv me ntsis koj thiaj muaj passport tau no mas na. Ces tom qab yog tias peb ยืนยันตัวตน ntawm peb lub ntsej muag tiav lawm no ces nws yuav zoo li no no na. Nws zoo no lawm ces nws uas tseem nyob rau uas lab dab hais tias tseem kuaj xoj xwb no mas yom, ces tsis tau nej cais thiab no na. Ces tseem tshuav qhov ntawm no ces peb yuav tau nias ib teg ntxiv na yom, swb tom no mus ib teg ntxiv tom no ntxiv na. Swb los ib teg ntxiv, ces khab no ces khab xum na yom, khab no ces khab uas siab tshaj plaws lawm. Qhov no hais tias koj uas nyob rau tam neej dab tsi no na yom, วงเงิน Fed สกุลเดิม no na yom. Koj nyob rau qhov chaw twg los yog koj yuav siv cov nyiaj dab tsi nws nyob rau qhov no na yom. Tab sis ua ntej mus tau khab tos uas tom no na yom, ua ntej mus rau khab tos tom no, kom peb uas trade P2P tau liab loib tom no no ces uas peb yuav tau tos tso na. Tej zaum peb yuav tau tos sij hawm li uas ib ham mus rau 10 hnub, ib hnub ham 10 hnub na yom, rau qhov tias lawv tseem kuaj xoj nyob rau khab tos no na. Khab tos no ces uas koj tag lub sij hawm thaum pes tsawg moos ces nyob rau qhov no yom, ces tej zaum lawv tseem kuaj xoj, ces siv lub sij hawm kuaj xoj tias koj cov qhob mus no puas yuav muaj qhob mus tseeb los qhob mus cuav, los tias puas tau muaj tus muab coj los siv ua ntej los dua lawm na yom. yog tias thwj toob lawm no ces uas nws phaj khab toos no no ces koj mam li mus rau khab toos toj pais na. Kev yees yas tua toos ces kuj tsis muaj ntau thiab, kuj uas xws li no xwb yom. Ces tam sim no ces peb kuj yuav tau tos xwb na, yuav tau tos uas lawv kuaj xoj uas tos thaam laj npoo hauv na yom, lawv tias phab nab ngas hauv npaum li xam lawv kuaj xoj seb uas peb cov qhov npoo puas thwj toob tso, yog thwj toob tiav tag no ces lawv kuj hais rau peb tias thwj toob ces ok yom. Ho yog tias tsis thwj toob no ces koj uas tej zaum koj daim duab pom tsis tseeb os, li cas koj yuav tau rov qab los yees yas tua toos dua pib tom no mus. Tom no yog tias uas tua xom leb no ces phaj lawm no na, phaj lawm na, phaj lawm ces nws yuav zoo li no yom, nws yuav zoo li no rau koj ces txhais tau tias koj uas tiav khab toos no lawm na. Ces khab toos no tsis tau tiav no ces nws yuav tseem muab sij hawm rau koj no yom, muab sij hawm rau koj. Ces yog koj los txog rau nab no lawm ces uas koj piv nab no pais los tau na. Mus saum tus uas kheej maim no yom, click ib teg rau qhov no, ces koj yuav pom qhov no tias yus nais lub vaj kas tua xom no yom. Ces uas nyob rau qhov chaw uas lawv tseem tab tom uas saib koj tus npas xis seb puas thwj toob lawm no na. Ces tam sim no koj tsis tau ua dab tsi, tsuas yog koj tos lawm xwb na, tos siv sij hawm tos seb hnub twg uas nws tawm los ceeb twm xwb yom. Tawm los ceeb twm no qhov no yog tias phaj no ces nws yuav tawm rau koj tias phaj, tsis phaj ces nws tawm rau koj tias tsis phaj ces koj rov qab yees yas tua toos dua xwb na. Yog lub sij hawm thaum uas nej yees yas tua toos tiav tag ces nej yuav zoo li no ne. Nej pais saum uas tus duab Hmoob no ces nej yuav pom rau qhov no tias yees yas khab toos kas leb no yom, los tias tua xom phaj los tias verify yom, verify muaj ed tom qab na, ces txhais tau tias koj uas yees yas tiav lawm na yom. Ces uas koj yees yas khab toos kas no tiav, khab toos thib ob tiav xwb uas khab toos no thaij koj ntsej muag tiav xwb ces koj tuaj yeem trade tau na. Koj tuaj yeem trade tau xws li uas koj mus P2P los tau na. Koj mus trade P2P los tau, koj muab nyiaj uas Mastercard yom, hauv Visa thiab Mastercard los yuav Bitcoin los tau na, los yuav Ethereum los tau, yuav xab kus nws cryptocurrency uas muaj nyob hauv Binance no ces tau tas na. Ces thwm tiav tiav na. Ces yog koj la dap kas yog tias phaj ces nws zoo no na yom, la dap ib phaj no nws kuj zoo li no na, qhov no yog phaj lawm na yom. Ces la dap ob no los uas phaj thiab no los nws yeej muaj qhov tias tua xom leb no ib yam nkaus na. Qhov no yees yas tiav tag ces nws yuav muaj qhov no tias tiv thwj tas nrho txhua qhov no rau koj na yom. Zoo no rau koj ces thwm tias khab toos no phaj, ces khab toos toj pais ces yuav yog khab toos no yom. Khab toos no ces uas mam los yees yas tua toos tom qab los tau, ho tsis yees yas tua toos tom no los yeej tsis ua cas na. Khab toos no tsis yees yas tua toos los yeej tsis ua cas, yog koj yees yas txog khab toos thib ob la dap kas no tau xwb ces koj tuaj yeem trade tau ces ok lawm thiab na. Ho leej twg xav los sim yees yas khab toos no no los kuj los sim yees yas tau thiab na, nyob rau tom no na. Nws yuav muaj uas la dap li qub rau peb thiab na yom. Ces txog qhov no ces lawv kom uas peb upload hub phaj xws li tias khaj nab fais fab, khaj pab pas na yom. Tab sis yuav tsum pees phas xas kis, txhua lais mas pees phas xas kis ntau xwb na. Xws li tias npais uas faj nyiaj hauv thab nas khas no, li tias koj caim nqi fais ua tej na, nws yuav tawm nyob la dap no rau koj ces koj tau upload daim duab no. Ces uas chaw upload hauv no no ces koj click ntawm daim duab no ces muaj ob qho. Yog tias koj xav thaij lawm rau lawv saib ces thaij qhov no, ho yog koj yeej thaij tau lawm koj lam upload xwb no ces nyob rau qhov no no na. Ces daim duab koj yuav upload nyob rau no mas yuav tsum muaj koj npe nyob rau hauv na, tab sis ntawm no kuv ua tuam yaj rau peb xwb yom. Ces yuav tsum muaj koj npe, koj qhov mus laj iaj nyob rau hauv ne mas na. Ces yog tias koj nyeem nyeem tas ces lawv tseem tau siv sij hawm rau koj tos yom, lawv tseem kuaj xoj thiab no na. Siv sij hawm kuaj xoj ntev thiab no ces koj tau tos thiab no na. Ces yog tias muaj nyob rau koj tos ces koj yuav tau tos lawm xwb, nws tsis muaj qhov rau koj kaus lawm na, nws yuav tsum muaj sij hawm no rau koj tias kom koj tos lawm xwb, nws zoo ntawd na. Ces uas kev yeej nyeem tua toos ces uas tsis muaj ntau, tsis muaj tsawg thiab, yeej ntau la dam no, yeej tsawg la dam no thiab xwb yom. Yog tias koj ua tiav tau li no no yog txwm tias ok lawm na. Ces tom qab yog tias koj uas yeej nyeem tua toos tiav tag los peb yeej nyeem tua toos tiav tag ces kuv mam qhia rau peb coj mus trade P2P na yom. Li tias peb uas muab nyiaj mus yuav uas xab kus nws crypto peb yuav yuav li cas no mas na. Tam sim no kuj uas siv sij hawm ntev 30 nas this lawm thiab tab sis mas txog chim no lawm kuv vam thiab cia siab tias tej zaum koj yeej yuav tsum ua tau na yom. Yog qhov twg tsis ua tau, ua tsis tau los sau ntawv rau kuv tus WhatsApp li pas tas kuv hais ntawm tom hauv paus tod yom. WhatsApp na, yog uas 020 998 na, 33495. No yog kuv tus WhatsApp 0509983495, sau ntawv rau kuv thiab xa qhov duab uas koj ua tsis tau ntawd na yom, xa tuaj rau kuv saib kuv thiaj paub qhia koj na. Thaum kawg no thov foom ib lo lus kom nej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej nyiam dab tsi los kav tsij tiv tam yam uas nej nyiam, caum yam uas nej nyiam. Nej yam uas nej nyiam ntawd nej yuav ua tau, yog nej muaj tus txhawb nqa los yog tias muaj tus thov txoj kev rau nej ua ntej lawm, nej muaj chaw caum chaw saib nej yuav tsum ua tau ib yam lawv xwb xwb li na.